Mari kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Semua. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habibi salam alaika. Salawat. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah jamaah Masjid Kubah, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Saya lihat wajahta Bunda Besti bercahaya maneng je kita. Ayo, Bu. Bercahaya maneng je wita. Tappata, Bunda. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Jadi, onna wenniero, tabe mabbahasa Ogi gaga, atau mabbahasa Mangkasa gaga, atau mabbahasa Inggris gaga? Ye, campur bani de. Ye. Mulai dari pagi acara, Pak, Ibu, pelepasan jenazah setelah sholat Jumat, pelepasan jenazah, lalu kemudian malamnya takziah. Makkedai driver e, idapi moga, makkaraka idapi. Terlepas ero driver e linca topa, Ibu. Karaka gassi lao. Pura manenni kubaca-bacaku, Pak, Ibu. Siddi mani baca de kubaca onnaro. Doa maka bawang. Makkaraka lettu pa okko Masjid Al-Aqsa nappa kubaca iyaro. Makkaraka pasti engka acara anre matu ro. Engka ga? Oh, iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Tabe, Pak, Ibu. Iya tu monroi maringkalinga ceramah agama, Pak, mawatang itu. Iya. Hakalaki tu mantang allangngere ceramah, Pak. Susah. Iya. Iyami natabehe weddikki monro maringkalinga nasihat agama iye subuhe, nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya matoje iya ko de nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala, nanappa je tai tau toe makalella naseng paccarama sie. Dai, Pak. Oto de nangka nairita selama iya, si tiba-tiba engka dua pilino ko tania paccarama iya. Sisenna massempajang i tauwe. Allah. Kukana memang paccarama sede. Nampaki mabbarasa lalu atau, "Assalamualaikum warahmatullah." Kiki ni pintue, ki, maddei. Tapi de to gaga wita ko Masjid Al-Aqsa de. Masjid aga jasana sebenarnya? Masjid kami. Masjid Jami Kubah. Oh, iya. Masjid Jami Kubah Al-Islah. Iya. Jadi iya tu monroe maringkalinga ceramah agama, Pak, pammase, Pak. Iyana tuli taillau ko Puang Allah Ta'ala, "Rabbana la tuzigh qulubana." Eh, Puang, Jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan insyaallah hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala ya sepai mennenungengi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Ilo tu kita siaga maccaramanya. Di perjanjian memang ni. Jam 9. Tau melo mabbuno ustaz. Tette 6 di tepajana. Iye. 6.30. Iya. Pokoknya perjanjian ini mani. Pokoknya barang-barangna mani je cau. Idi ga cau atau iya ga cau. Iya. Tahan moki gala tu tette 8? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tahan moki gala tu tette 8? Wai, pada wita ko de' natahang ibu e. Idi, Pak, tahan moki lettu tette 8? Iya. Iya ko tahang itu tudang-tudanni. Karewa iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang pertama, karena ini masih bulan Muharram, sekarang tanggal 16, 16 Muharram. Ita mopa. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Sesungguhnya di sisi Allah ada 12 bulan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi tabe makkutang kagamata makkutana ku idi makkeda, "Iro ulengnge mapi ro de' na 15 uleng di? Niga jero kabbu ero ulengnge ro?" Iya. Niga cuma ni sepakati wi ulengnge 12? Jawabannya adalah Allah. Iya, jadi Puang Allah Ta'ala tu, Pak. Kapan Allah tentukan yang 12 bulan ini? Yauma khalaqas samawati wal ard. Wettunna ipancaji langie, makkutoparo ipancaji tanae. Napajjari tongi Karaeng Allah Ta'ala 12 bulan, Pak. Ya. Minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan ini ada empat bulan yang mulia. Di luar bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan. Yang mulia itu adalah bulan Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Yang satunya lagi berada di Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, yakni bulan Rajab. Tapi jamaahna Masjid Jami, tapala-apala mana moro uleng-uleng selleng ya. Tapi Pak Emil kamu kutana, Pak. Tapala mana moro, Pak? Jangan sampai uleng-uleng Masehi mi, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Gue di luar kepala, Pak, di? Pasti tapala maneng ya, Pak, Januari lettu Desember. Bahkan makkutana anak ya, "Bapak, Bapak, Bapak, kalau sudah bulan Mei apa?" April, de' napikiriki, Pak. Pak, di? "Opa, Opa, kalau sudah bulan Mei apa?" Juni. Sisenna makkutana anakta, Pak. "Opa, yako pura uleng Muharram, aga ilo ko bolana na Pu Imang?" De' maneng usseng iyatu. Bapak-bapak, nenek-nenek, makkutana matu, appota ibu, "Nenek-nenek, kalau sudah bulan Ramadan apa?" Ai, itu mina. Jadi jangan sampai uletta sendiri, Bunda Besti, oh Besti, jangan sampai uletta sendiri de' tapalai. Tapala moga, Ibu? Ibu? Tapala moga? Itu. Sederhana, Pak, Ibu. Tapi ipandang enteng je sebenarnya, iya. Iya, dia? Iya. Iya, ko melo ya, apala cinampa ladde mi. Ipandang enteng mi. Bahwa bulan tahun barunya Islam itu berawal dari bulan Muharram. Iya. Sampai berakhir di bulan Zulhijjah. Iya, baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, na uleng Muharram ya, kita fokus saja di sini, Bapak Ibu. Barang siapa yang berbuat baik di bulan Muharram, nigi-nigi mappigau deceng. Maka Allah akan melipatgandakan pahalanya di bulan ini. Sebaliknya, barang siapa yang berbuat maksiat, akan dilipatgandakan juga dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusus di bulan Muharram. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan bulan Rajab, tabe, akkaritutuki, Pak. Karitutuki. Sebab dosa yang kita perbuat di bulan ini akan dilipatgandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya tabe biasa ka pudangi iya makkunrai makkeda, iyaro ko uleng Muharrangi pappisauni jolo, manenna okko lakkaitta, Bunda. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pappisauni jolo, nannaki bapak e. Di? Oh, Ibu. Hormati, hargai suami di bulan Muharram ini. Iya ko meloki nannaki bapak e pura pasi Muharram. Ya, idi mani. Iya. Kenapa? Dosanya dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ada amalan utama yang harus kita lakukan di bulan Muharram ini, Pak Ibu. Yang pertama adalah, amalan utamanya adalah puasa, puasa sunnah. Iya ko de tolle mappuasa 30 essona. Punna tenaki kulle puasa 30. Iya. Maka berpuasalah 20 hari. Punna tena tongki kulle, cukup 10 hari saja. Punna tena tongki kulle, cukup 5 hari saja. Iya ko de mopa taulle, cukup 3 hari. Iya ko de mopa taulle, tellungesso. Iya ko de mopa taulle, duangesso. Iya ko de mopa taulle, sesso. Mate bawang. Iya. Ada amalan utama, tabe puasa sunnah yang utama yang dianjurkan, napato-patokan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appuasa laloki pada bulan Muharram, yakni pada yaumil Asyura. Mappuasa maneng moki, Pak? Appuasa maneng moki? Alhamdulillah. Ai, iyana je itu, Ustaz. Iyaro lagi 30 essona, natinromi je palettu'i. Iya, engka to ada-ada makkoro engkalinga, Pak. Ustaz, mapa si nengka puasa makko tu? Iyaro lagi uleng ramalangnge na tinromi palettu'i. Makkada tinro tona palettu'i, he. Na siesso tomi je. Iya. Barang siapa yang berpuasa pada hari itu, yukaffiru sanatil madiyah, Allah mengampunkan dosanya 1 tahun yang lalu. Itu, Pak. Jadi, ina pahalana. Allah gugurkan dosa-dosa kita 1 tahun setelahnya. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya. Ini yang pertama. Yang kedua, amalan utama di bulan Muharram itu adalah bersolawat. Banyak-banyak ki bersolawat di bulan Muharram. Makanya saya awali pengajian kita pada malam ini dengan bersolawat. Pada subuh ini dengan bersolawat. Tapi aja kinang kata cerebeang salawat, Pak. Iya. Aja kinang kata cerebeang salawat. Sebab ada empat malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada empat malaikat, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro mani kah, Bapak? Oh, Pak. Iya, semangat ki je. Pajak tu. Iya, aku itu aku maceramah ke Pak, aku pura niki kutaddu na matinro ki pajak. Oh, Pak. Iya, tapi ada empat malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Empat malaikat ini semuanya berjanji di hadapan Rasulullah. Aga jancinna, Pak? Yang pertama adalah malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, ya Rasul." Makkeda Nabitta, "Aga si melo majjanci ya Jibril?" "Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, massalawa'i lokko ridi akka 10 mo siesso siwenni." Masya Allah. Akka siaga, Pak? Oh, Pak. Akka siaga, Pak? Akka 10. "Saya berjanji, ya Rasulullah, nanti pada yaumil penghisaban," kata malaikat Jibril, "ketika umatmu diperintahkan oleh Allah untuk menyeberangi jembatan Siratal Mustaqim, melokka katenniwi jarinna umma'ta, ya Rasulullah, yang selalu bersalawat itu 10 kali dalam sehari semalam ri wettunna tuo. Iya melokka tenniwi jarinna untuk menyeberangi jembatan itu. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar." Pak! Iya, pada billa takkajo e. Bagaikan kilat yang menyambar, sudah sampai di penghujung surganya Allah. Iya ko tuli massalawaki, Pak. 10 kali dalam sehari semalam. Alhamdulillah. Yang kedua yang berjanji di hadapan Rasulullah tentang salawat ini, Pak, adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail? Iya melo to majjanci Rasulullah. Seperti dengan malaikat Jibril. Apa kata malaikat Mikail? Nanti pada yaumil qiyamah di padang mahsyar. Iya ko kama di lino naseng malaikat Mikail, sipulung maneng atanna Puang Allah Ta'ala, termasuk umatmu ya Rasulullah. Nanti berkumpul di padang mahsyar. Di situlah di padang mahsyar, semua manusia akan merasa kehausan. Namu nainung waena tasi'e, cappui waena tasi'e nainung, depa nasau dekkana umma'ta ya Rasulullah. Tapi yakinlah, nigi-nigi umma'ta tuli massalawa lokko ridi akka 10 mo siesso siwenni ya Rasulullah. Iya melo bawangngi air susu dari sungai Al-Kausarmu ya Rasulullah, melo ko painuangi sitabbu iyaro umma'ta tuli massalawae. Insya Allah satu teguk itu tidak akan merasakan lagi haus sampai hari penghisaban selesai. Alhamdulillah. Akka siagami, Bu? Akka 10 mi. Yang ketiga, malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? Majjanci toka, ya Rasulullah, seperti Jibril, Mikail. Apa janji malaikat Israfil? Barang siapa di antara umma'ta, ya Rasulullah, assalawai akka 10 siesso siwenni. Makkedai malaikat Israfil, "Sujukka millau dampengangi, cek, cek, cek. Sujukka millau dampengang, ya Rasulullah. Dosa-dosana iyatu umma'ta, de wakkai ulukku, ya Rasulullah, sebelum yaddampengiwi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala." Amin ya rabbal. Masya Allah. Akka 10 mi, Pak. Apa? Akka 10 mi. Yang terakhir adalah malaikat maut. Apa kata malaikat maut? "Saya juga berjanji, ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu yang selalu bersalawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, ya Rasulullah, saya akan mencabut nyawanya umat itu seperti saya mencabut rohnya para nabi dan rasul Allah." Masya Allah. Ya. Bagaimana waktu dicabut rohnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh baginda, oleh malaikat maut? Seperti itulah caranya, kata malaikat. Makkoro caraku. Iya ko engka mui umma'ta, ya Rasulullah, tuli massalawa lokko ridi. Akka 10. Apa? Kira-kira tuli massalawa mekki akka 10 Nabitta? Yakinlah, Pak, idi passampajangnge, yakinki, Bunda, idi passampajangnge, lebbini 10. Inilah yang kita syukuri, Pak, ya ko to massampajang, sudah lebih dari 10 setiap hari, setiap malam. Ya ko passampajammu, insya Allah. Sesuai dengan janji malaikat, empat malaikat ini, iya ko malaikat e majjanci, Pak, Ibu, ai, tania janci caleg. Tania janci wali kota, tania. Hakul yakin, benar adanya. Iya. Jadi syukuruki, Pak, insya Allah. Iya. Makanya ko to passampajang, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de itu nama sessa mateanna, Pak, de. Sama lagi, purai janci ko malakal maut. Maka saya akan cabut nyawanya seperti mencabut nyawanya para nabi dan rasul Allah. Iya. Jadi tabe, aja sidang kata ceribeang itu salawat, Pak, Ibu. Iya. Assalawaki. Loki kantoro e salawaki. Iya. Loki onro jamatta assalawaki. Ibu. Ibu. Mannasu-nasuki itu assalawa. Sementara ki nasi goreng. Sallallahu ala Muhammad. Assalawaki matar. Kemudian salawat itu, insya Allah, Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang hambanya yang selalu berselawat kepada baginda Rasulullah. Bahkan tabe, de namelo tama Nabitta okko suruga sebelum idi umma'na iye jamaah Masjid Jami Kubah Islah. Mangga Tiga, de namelo tama sebelum jamaahna Masjid Jami Kubah Islah masuk duluan. Amin ya rabbal. Ai, sotta toje, Ustaz, kenroji si musettu. Ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta, tabe pae. Sebelum malakal maut hadir untuk mencabut nyawa beliau, iyobbi malaikat Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Jibrilu, oko mai. Loko pudangi kekasihku Muhammad, makkeda melo niga mate atau ciapi ga?" Weh, Masya Allah. Jaji ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta, Pak, Ibu. No ijolo Jibril makkutana ko Nabitta makkeda, "Melo niga mate gare naseng Puang Allah Ta'ala, ya ciapi?" Weh, coba na makkeda ro Nabitta makkeda, "Ya aja jolo ji." Di, padi? Apa? Apa? Bennengngi pada ro Nabi Nuh umuru'na Nabitta di? 900 taung. Bu, padi? Oh, Pak. 63 tahun noi malaikat Jibril pudangngi Nabitta. "Eh, Muhammad, engka je adanna Puang Allah Ta'ala melo niga gare mate atau ciapi?" Apa kata Rasulullah? "Penghormatan apa yang Allah ingin berikan kepadaku, hai Jibril, ketika saya meninggal dunia?" Wah, makkeda Jibril, "Wah, aja dulu. Lo ka jolo pudangngi Puang Allah Ta'ala, sekalipun Allah dengar." Menre Jibril, "Puang, engka je adanna toripujitta ro Muhammad, makkeda penghormatan apa gare talengngi ku mate ni?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kusemua itu Jibril. Inni haramtu ala sairil anbiya." Harangi nabi-nabi tama surugaku, Jibril, pudangngi Muhammad. Harangi nabi-nabi laingnge tama suruga sebelum alena jolo, lo yolo. No i Jibril pudangngi Nabitta, makkedai Nabitta, "Eh Jibril, tania je itu tajeng tu." Makkeda Jibril, "Aga pi je paling mutajeng tu?" Sampaikan kepada Allah, wahai Jibril, siseppa. Sampaikan kepada Allah bagaimana nasibnya jamaah Masjid Jami Al Islah Kuba. Itu kan si malaikat ro. Ya? Cocok ni. Oh, iya. Pekkogi keadaanna jamaahku ya ko mate na jamaahna Masjid Jami Islah Kuba. Yang ketiga. Makkeda memang, de to kena tabbale. Makkeda ki, iya de to. Kuba Islah. Iya, Masjid Jami Kuba Islah. Iya. Oh, Al Islah. Akko memang ko nappa katama ko, insya Allah ya ko taunda sika matu lancar ni tu. Menresi malaikat Jibril sekalipun Allah tahu. Eh, Puang, tania jero naseng natajeng ro Puang, tapi umma'na. Apa kata Allah? "Jibril, pudangngi kekasihku Muhammad, inni haramtu ala sairil umami." Harangi umma'na, nabi-nabi laingnge tama suruga sebelum umma'na jolo yang manenna umma'na Nabi Muhammad tama suruga. Alhamdulillah. Masya Allah. Harangi umma'na nabi-nabi laingnge tama suruga sebelum umma'na Nabi Muhammad masuk duluan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, nako pudangngi. Wattunna ipudang Nabitta, makkedai Nabitta, "Alhamdulillah." Begitu cintanya baginda Rasulullah kepada kita, Pak. Begitu sayangnya baginda Rasulullah terhadap kita ini umatnya. Bagaimana cara untuk membalas kebaikan beliau? Dengan cara banyak sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu. Masya Allah. Matanna memang tu je pappineddingnge, Pak, yako to massalawa di, padi? Oh, Pak. Matanna mo pappineddingnge massalawa, Pak. Hi, matanna. Iya, ko masussa-sussa pakkalinangnge, Pak, banyak-banyaklah bersalawat. Insya Allah, nalengngi ketenangan Puang Allah Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi kalau kita kaji dalam ilmu tasawuf itu salawat, Pak. Masya Allah. Ih, purani kata undang Ustaz Muhammad Yusuf? Polisi drop? Oh, tapattamai, Pak. Oh, matanre, Pak, dissengenna gurutta tu. Kalau kajian-kajian tasawuf, alena beliau. Iya. Baik. Amalan selanjutnya di bulan Muharram ini adalah bersedekah. Insya Allah. Engkalinga onna ropa sebelum iqamah. Mabbicika sibawa Pu Imam makkeda, "Aga ero naseng?" Itulah sedekah subuhnya jamaah Masjid Jami Kuba Islah. Si Jami Kuba Islah. Mawata tu sadding asenna yang sigi. Masjid Jami Kuba Islah. Iyanaro, oh iya, Masjid Jami Kuba Al Islah. Ino ripasipulung Ustaz setiap hari Jumat dialliangi warra. Masya Allah, Pak. Apalagi kita lakukan di bulan Muharram, napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Pada tapahajji tu, Pak. Makkeda satu tangkai, napalepi-lepi Puang Allah Ta'ala sampai 700 kali lipat. Di bulan Muharram, natambaipi Puang Allah Ta'ala. Tapi kita tidak berhitung tentang itu. Ya, tapi kita berbuat karena Allah. Ingat, perintah bersedekah itu adalah perintah Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Perintah bersedekah, naseng Puang Allah Ta'ala. Hei, jamaahna Masjid Jami Kuba Al Isra. Lancar nih? Ya. Infakkan, sedekahkan apa yang Aku berikan kepadamu, kata Allah. Sebelum engkau meninggal dunia, jadi tabe baik. Sebelum mate ki, Pak. Apa? Apa? Sebelum mate ki. Angimpa memang ni, assidekka memang ni. Karena kenapa? Orang yang bersedekah saja, kata Allah, akan menyesal nanti dalam kubur. Jangankan di yaumil qiyamah. Okko mopi kiburu e, Pak, tu masessa kalena. Satu-satunya pahala yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappa ki okkoro masessa kale. Siapa yang sampaikan ini? Allah. Apa kata Allah? "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan memanggilku," kata Allah, "nanti di alam kubur." Eh, Puang, hidupkan saya, ya Allah. Patuoka kasi Puang cinampa mua. Ipatallasa karong, Puang. Sinampe mo kodong, sinampe mo tia make salloi. Makkeda malaika e, "Melo ko maga?" Nampa ka kasi melo massidekka. Makkeda malaika e, "Tena mo mate mako. Angngene mako." Eh, bai. Ya Allah, ega pakaje pale appalanna di dua sebbu e, Puang e, weh, Puang e, palisu ka kasi, Puang e. Nampa ka melo massidekka 100 sebbu. Wah, palisu ka kasi, Puang. Makkeda malaika e, "Pappisani mannanna e. Ri wettummu tuli wettu pannanna kamu mate ko liwettu nannakmu." Masya Allah. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappa nirita, we, ega pakaje pale appalanna dui bonyo e, Puang e, we, kasina Puang e. Kan makkoro idi, Pak, ya ko melo kilo masigi e, Pak di. Tuli pilei dui kaminang biccu e. Engka si dui biccu ipilei si kaminang maja e tappana. Kan makkoro, Pak di. Dui bonyo e. Dia kan aku, Bunda. Ai, de, makkutana, Mak. Ai, cemcai. Tuli pilei ro dui kaminang biccu e. Engka si dui biccu ipilei si kaminang makkaluju e tappana. Eh, ini pertama kita. Nanti kita akan menyesal. Ampai kasi Pu Imam masessa toni bukka, ko nabukka celegang, ih, kalau manganna kasi nadiki-diki kasi Pu Imam. Apa nappa narampu i sope i. Dui bonyo. Masya Allah. Eh, tapi Pak, tette enneng ni. Melo ga maki lo majjama? Oh, bah, mate ni. Eh, tapi Pak, hewe, melo ka makkutana kira-kira, iya, ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu. Takkacilla idi 2 sebbu e okko kantotta, palalo celengangnge ko elota. Kira-kira dui kegai tapattama, tapi jolo e, daerah ko jolo e. Kira dui kegai. Dui kereaki pantama, Pak. Ya. Rasa. Ay, rasa. Ya. Rasa to. Ikatte, Pak, Pak Haji. Rasa to. Ay, rasa. Ikatte, Pak. Ay, rasa to. Ibu-ibu e. Ay, rasa. Baik, Pak. Engka dui 100 sebbu, 50 sebbu, 20 sebbu, takkacilla dui 2 sebbu e, Pak. Pasti dui 2 sebbu e pattama. 2 sebbu e, Ustaz. Nasaba iya ko 100 e melo pattama, Ustaz, mappetta pakkitai lisu. Kama koro, Pak? Iya, ko 50 sabbu mele pertama. Makkeda ibu-ibu monro, "Ustaz, natuju tu minyak 2 kilo." Kama koro dari? Ini udah semua. Tek, tek, tek. Melo ni kau, bagi beppai. Oh, buburu. Oh, to manre na kapa buburu di. Tapi sau ni kau maccarama padi. Ada taman je wita te. Iya, ko maccarama kayak pada taman yang rewe, ai taganggu nak. Iya, tabagi ni. Iya. Iya, idi ekstra tapi iya, Dek. Iya, tanre, Pak. Iya, tanre mato, iku maccarama mato. Makampai makkadaka bara-baranna mani cau. Iya, ko idi cau, rewa ni. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita sedekahkan itu apalagi dibelikan beras, Pak. Iya. Onnaro MC ro, disse kada pole kenro jero suara onnaro. Bakkita kalau koro, de gaga, bakkita kalau de, bakkita kalau de gaga, bakkita kalau yase de gaga, kada gaga. Oh. Kada kenro mala mikro, oh iya napake. Kada ka resmi tu aja sading Masjid Jami Kuba Al Islam. Kada ka hebat tuh. Nappa na jasa dengan ka masigi BTP, apalagi BTP pa nama kue ruana pe. Pada jasa di ko ane, acara matarawe ka, Pak. Iya. Luar biasa, poe. Tapi, Pak, iya makkeda to panritata, iya ko melo ko mite atuo-tuongenna tauwe. Iya, makanja atuo-tuongenna tauwe, ite ri sampajang subunna masigi e. Iya ko maega tau pole ko masigi e, berarti makanja atuo-tuongenna tu iya ko tu kampung. Amin ya rabbal. Iya. Pasti tau makanja maneng. Alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya tuonna padduitang dua camue. Apa? Apa? Iya tu duita onna 2000 iya liang warra apa? Oleh panitia masjid ini, lalu kemudian dimakan oleh saudara-saudara kita. Itulah yang dimaksud, perbaiki hubungan kita kepada Allah dan perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia, Pak. Tapi jangan sampai hanya kita bagus hubungan kita kepada Allah, tapi hubungan kita kepada manusia jelek. Nabacci Puang Allah Ta'ala, Pak. Abu Ayyub bin Hisam, tabe satu kisah, Pak. Abu Ayyub bin Hisam, kenal Abu Ayyub bin Hisam? Oh, Pak. Oh, Pak. Kenal, kenal Abu Ayyub bin Hisam? Kenal di mana? Abu Ayyub bin Hisam, Pak, Ibu, adalah Tanre ni, tanre ni. Ya. Abu Ayyub bin Hisam, Pak, Ibu, adalah seorang ahli ibadah. Iya. Pada jita ko masian ni, pita ni jita motoro wita saliweng. Aye, ipa pura jolo kisah padi, napatorre padi. Iya, to manre na buburu. Abu Ayyub bin Hisam, Pak, adalah seorang ahli ibadah. Pernah satu ketika, tengah benni moto i, massempajang. Iya. Apa? Biasa maneng moki moto tengah benni? Alhamdulillah. Ayo, Bu. Oh, manre ni, Bu. Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tengah benni? Biasa jaki ambaung tengah benni, biasa jaki. Ambaung ki apa? Tak mea? Oh, sempajang. Tapi Pak, de'na yang manenna tau matinro itu, ita dua ko Puang Allah Ta'ala melalui kencing, de'na yang manenna. Makanya to panrita, iya tu temewe, Pak, iya tu tak mea iya. Nikmat dari Allah. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, hehehe, ambaung mako. Ni, padi? Natadduki tu Puang Allah Ta'ala rata-rata iya ko motoki patteme, tette 2, tette 3. Iya, tette 1, tette 2, tette 3. Rata-rata, Pak. Artinya, natadduki Puang Allah Ta'ala, maka, hehehe. Pak Kadir, oto ni. Itadduni, oto ni. Assampajang. Tapi de apa jadi, Pak? Biasa lalo totteme, de nangka natabukka mata totteme mato. Iya. Natadduki Puang Allah Ta'ala, Pak. Abu Ayyub bin Hisam tabe toli susi. Motoi tanga benni, tiba-tiba meloi mala wae jenne okko bujunna, mita manaha tau mabbaju pute tudang okko birinna bujunna. Iya. Makkeda Abu Ayyub bin Hisam, "Hei, niga ko?" Naseng, "Saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah." Wah, Terima kasih banyak, ya Allah. Inilah buahnya sholat tahajud saya setiap malam. Engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku, ya Rabb. Terima kasih, ya Allah. Aga je pale mukatanni tu? Makkeda iye malaikae, inilah catatan hamba Allah yang bangun setiap malam melaksanakan sholat tahajud. Saya yang diberikan tugas oleh Allah untuk mencatatnya, kata malaikat ini. Makkeda Abu Ayyub bin Hisham, berarti engkani asekku okko tu. Makkeda malaikae, degaga asemmu okko. Apa ya saja? Setiap malam saya bangun, masa degaga asekku okko tu? Makkeda malaikae, degagai. Inilah saya singgah di rumahmu, ayo, wahai Abu Ayyub bin Hisham. Setiap melokka moki iya semmu, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Malaikat, jangan engkau tulis namanya Abu Ayyub bin Hisham itu. Makkeda, maga memang, memang hubunganmu kepada Allah bagus. Kanja sempajammu, tapi engkaro bali bolamu, de nengka mubantu-bantu. Malasa de nengka mucellengi, de kasi gaga nanre, de muna hamu sipulu-pulungang idui, mualengi werre, mualliangi pangalli bale. Itulah sehingga Allah benci kepadamu, wahai Abu Ayyub bin Hisham. Seorang ahli ibadah, Pak, dibenci oleh Allah karena kepeduliannya terhadap manusia tidak ada. Jadi jangan sampai taseng aleta makkeda-makkeda disampajatta natamaki suruga. Iya, tanri memang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah, iya nasaba engka toni tanukku. Deh, jadi makkoni ro kapang pade. Iya, engka toni. Iya. Iya. Oh, ipassadia memang ni. Jadi, ditambai si. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang utama, amalan yang pertama adalah salawat, yang kedua bersedekah, kemudian yang ketiga, tabe, banyak beristighfar. Karena kita ini semua banyak dosa, Pak Ibu. Assalamilla ije matae, Pak, to madosa si. Di, Pak, di? Iya. Pokoknya salamilla matae madosa si. Makanya salah satunya adalah bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinlah bahwa iye tuda-tudatta iye suwe, Pak. Insya Allah. Nasabbi malaikae, naillau doangengngi malaikae. Bahkan apa doa malaikat, "Ya Allah, jangan engkau biarkan hambamu keluar dari masjid Jami Quba Al-Isra, ya Allah." Ya, lengkap ni. Ya. Jangan engkau biarkan jamaahnya Masjid Jami Quba Al-Isra, ya Allah. Dia tinggalkan ini masjid sebelum engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Depa tasalai onrong tudangatta, Pak. Tena paki salain tu karpeka. Tena paki kanre tu murutta. Pura yaddampengi ni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat, dosa-dosa kecil yang diampunkan oleh Allah. Dosa besarnya adalah dengan banyak beristighfar. Dengan banyak melaksanakan sholat sunnah taubat. Biasa mana mau ki massempajang toba, Pak? Ayo, Bu. Biasa mana mau ki massempajang toba? Usalli sunnatat taubah rakataini lillahi. Kapan kita laksanakan, Ustaz? Ini mani. Tapi lebih makanja, iya ko sebelum massempajang tahajud ki, massempajang toba ki jolo, Pak, di. Iya. Ustaz, de uapalai bahasa Arabna. Tena kuapalaki bahasa Arabna, Ustaz. Iba bahasa Ogi i. Mannia ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Rakaat pertama naseng anre gurutta, Kiai Haji Abdul Somad, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ko tabaca Al-Kafirun, Pak. Biasa de' namelo lettu, takkalu-kalu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد. Mau menapa ni mapikkiri makkeda ini aja cappa ni, kan? Massempajang barajama sibawa bainena. Pak, napudangi bainena wettunna sebelum mangribi. Oh, Pak, makkedai lakkainna, aga sije? Magi je kuje. Baiti jannati, jadikan rumah kita ini sebagai surga. Asa bainena. Jadi, itu massempajang barajama kapang sisa-sisa engko boleh. Makkedai lakkainna, oke sih. Tamai mangaribie. Makkedai lakkainna, "Obbi manenni anakmu?" Nobbi anakna. Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Weh, terima kasih banyak ya Allah. Engkau titipkan suami kepada aku yang sangat luar biasa." Wih, kanja pake pale. Nabampe anakna. Kanja pake pale. Watina, sampai jawab apa? Nabacai Fatihah, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Wih, de panangka napaja sukkuru bainena. Wih, terima kasih banyak ya Allah. Kanja pake pale lakkaiku ya Allah. Sisenna nabaca pangumpu e. Qul ya ayyuhal kafirun, makkeda bainena, "Mate nakkaia." Iya mana ko de naulle palettui bapakmu ro. Akko atongangi. Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidum. Makkedai bainena monri muia nawasangnge. Lakum! Nasambungi bainena. Lakum! Makkeda lakkainna, "Iya je." Nasambung si lakkainna, weh, sala-sala si. "Lakum dinukum waladdallin." Makkedai anakna, "Wih, de pa nasadar bapak." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Jadi hati-hati ki baca Qul ya ayyuhal kafirun, Pak. Nih, massempajang berjamaah maki sibawa keluargata. Aja na ero tala, Pak. Iya. De ga matolle palettui marema itu. Jadi rakaat pertama Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kahfi. Rakaat kedua surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ih. Ya, ko de tappa Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, silampe-lampe mo itu. Silabu-labu jantu. Al-Ikhlas siagang Qul huwallahu ahad. Ya. Jadi setelah memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," angkat mohon tangan kita kepada Allah setelah sholat taubat. Mulai dari dosa ujung kaki sampai ujung rambut kita, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hah? Ya, ujung rambut sampai ujung kaki. Iya, berarti fokus mopi, Bapak. Iya, puasa kira cakkaruddu, Pak. Jadi, mohonkan kepada Allah dosa-dosa, Pak. Kita. Apa mulai dosana jarie, dosana matae. Ya Allah, tadapoi kasi dosana, kasi jarikku, kasi Puang. Iyana kasi jarikku, biasa nala bawa kasi rambutanna, lesse'na tau, ya kan, na tau, nacoba, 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 nacoba. Na de nalliwi. Ka biasa ki makkoro, Ibu, di. Aga sina bawa? De gaga ita pettuna baburu e. Masya Allah. Iya. Engka pabbalu rambuta pura ko tanae makkaraka, wa, madosa gitu ko to tuli tastel, tastel itu, nutta tu timbangatta tu. Nasaba aga na naseng na yakko dekko stelli kasi, tassiddi oto naseng leppang maccoba. Wih, sikilo mi nelli. Iya, jama-jamanna ibu e biasa. Wih, masian ni, di, masian ni. Iya, to lisu napa di? Iya, itu manre, iya, iya. Aja nanti baik, Pak. Masian, masian ladde ni. Iya. Iya, cau na. Iya, masian ni patawe. Iya, makkaraga mai to ya, Ustaz, aga ji rumah ceramah ko ittana. Iya, de, Pak, de. Iya, itu ceramah pattani aja itu ittana, de. Oi, Bu. Oi, Bu. Namu je maponco mi tu ke ceramah ko tama manemmui. Di, Bu, di. Iya, daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Mai, Pak. Iya. Maksudna, namu je tu maponco ceramah ko tapahammui daripada malampe. Di, Pak, di, terganggu di pikirannya, Pak, angkani buburu yolota. Iya, Pak, yes. Tabe. Oh, yang kamu pogare tanya jawab. Iya. Aja na tu makkutana, Pak. Iya, tabe, silakan, Pak. Baik, terima kasih banyak, Iya. Ustaz Abdul. Apa pun yang disampaikan tadi oleh Pak Ustaz, pembahasan tentang pengertian dari maksudnya bulan Muharram, kita akan melaksanakan salat kebaikan dan menjauhkan namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, baik, saya persilakan kepada jemaah, hanya dua penanya. Yang kira-kira yang mau bertanya, silakan. Ya, aja na tu makkutana, Pak. Ya. Dua penanya. Ya. Satu dari bapak-bapak dan satu. ibu-ibu. Silakan dari bapak-bapak dulu. Atau ibu-ibu yang mau duluan bertanya, silakan, Bu. Ini masih ada waktu. Iya, iya, de' tu nagaga kapang. Iya. Iya, iya, tu manre. Iya. Iya, lah. Jadi kalau memang Iya, napaham maneng ni. Iya. Iya. Jadi saya minta kepada Bapak Ustaz untuk menutup acara ini dan sekaligus memberikan doa dan sekaligus menutup acara pada pertemuan kali ini. Demikian, Pak, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, baik Pak Ibu, mari kita berdoa sejenak. Iya, mohon angkat tangan kita kepada Allah. Ilo doangangi semua yang, apa namanya, donatur di Masjid Jami Kuba Al Islah ini, insya Allah senantiasa selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa istri kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa suami kami, ya Allah. Allahumma ya Rabb, bimbing kami selalu ke jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon, ya Allah, para dermawan yang ada, jamaah Masjid Jami Kuba Al Islah, ya Allah, para dermawan yang selalu mengeluarkan infak sedekahnya, ya Allah. Kami mohon pada-Mu, ya Allah, berikan kesehatan, kekuatan padanya, ya Allah. Luaskan rezekinya, ya Allah. Bimbing selalu keluarganya, jadikan keluarganya sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing kami, ya Allah, selalu dalam agama-Mu, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah keturunan kami keturunan yang saleh dan saleha, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah, selamatkan kami, ya Allah. Berikan kami kebahagiaan di dunia, makkutoparo kebahagiaan di akhirat. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.